Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę kryje się za prostą, biało-czerwoną flagą Polski? Jej historia to nie tylko dwa pasy kolorów, to podróż przez wieki tradycji, symboliki i walki o naszą tożsamość narodową. Biel i czerwień to barwy, które sięgają głęboko w polską historię. Wywodzą się z heraldyki Królestwa Polskiego, gdzie białego orła na czerwonym tle uznawano za symbol państwowości. Biel reprezentuje czystość, a także orła, który dumnie widnieje na polskim godle. Czerwień to ogień, krew i odwaga, cechy, które zawsze towarzyszyły Polakom, zwłaszcza w trudnych momentach naszej historii. Ale czy wiesz, że początkowo narodowym kolorem Polski był karmazyn? Ten intensywny odcień czerwieni, kojarzony z dostojeństwem i bogactwem, był zarezerwowany dla najzamożniejszej szlachty. To właśnie karmazyn widniał na sztandarach Królestwa Polskiego, które powiewały dumnie na polach bitew. Jan Długosz, słynny kronikarz z XV wieku, opisywał białego orła na czerwonym tle, który pojawił się na chorągwi podczas legendarnej bitwy pod Grunwaldem. Już wtedy te kolory były symbolem siły i jedności narodu. Przez wieki biel i czerwień towarzyszyły także Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Na sztandarze królewskim znajdowały się trzy pasy, dwa czerwone i jeden biały pośrodku. Była to flaga symbolizująca potężny sojusz Polski i Litwy. Widniały na niej również symbole obu państw, biały orzeł Polski i litewska pogoń, czyli rycerz na koniu. Te kolory były znakiem silnej Unii, która ukształtowała naszą historię. Jednak dopiero w 1792 roku, podczas obchodów rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja, biel i czerwień stały się oficjalnymi barwami narodowymi. Mężczyźni nosili wtedy biało-czerwone szarfy, a kobiety zakładały białe suknie przepasane czerwoną wstęgą. Ten gest miał ogromne znaczenie. Pokazywał naszą jedność i szacunek dla narodowych wartości. Przełomowym momentem dla polskich barw narodowych było jednak powstanie listopadowe w 1831 roku. Wtedy Sejm Królestwa Polskiego zadecydował, że kokardę narodową stanowić będą kolory herbu Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego, czyli biały i czerwony. To był symbol oporu i walki o wolność. Te barwy na stałe zapisały się w sercach Polaków jako znak niezłomności. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku nowo powstała Polska potrzebowała symboli, które umocnią naszą tożsamość. W 1919 roku Sejm uchwalił, że barwami Rzeczypospolitej Polskiej są biały i czerwony ułożone na prostokątnej fladze. Początkowo ustalono, że odcień czerwieni to karmazyn, symbol majestatu i dostojeństwa. Jednak w 1927 roku zmieniono go na cynober. Jaśniejszy odcień czerwieni, polska flaga przeszła długą drogę, ale jej znaczenie pozostało niezmienne. W 1980 roku, w wyniku ustawy o godle, barwach i hymnie Rzeczypospolitej Polskiej, zespół ekspertów ostatecznie określił odcienie naszych barw narodowych. Te dwa kolory, biały i czerwony, towarzyszą nam podczas wszystkich najważniejszych wydarzeń, zarówno radosnych, jak i pełnych wyzwań. Od 2004 roku, 2 maja, obchodzimy w Polsce jako Dzień Flagi. To dzień, w którym każdy z nas może wywiesić biało-czerwoną flagę, przypominając sobie o jej potężnym znaczeniu. To nie tylko symbol narodowy, to wyraz szacunku dla pokoleń Polaków, którzy walczyli o wolność i niezależność. Warto także pamiętać o fladze z godłem, białym orłem w koronie na czerwonym tle. Ta wersja flagi jest używana przez polskie placówki dyplomatyczne oraz statki morskie, i również stanowi symbol narodowy. Każdy element tej flagi, orzeł, korona, czerwone tło, przypomina o naszej bogatej historii i dążeniu do niepodległości. Dziś flaga Polski to coś więcej niż tylko symbol przeszłości. To także znak naszej dumy narodowej, jedności i niezłomności. Jest z nami podczas świąt narodowych, międzynarodowych wydarzeń sportowych, a także wszędzie tam, gdzie Polacy chcą pokazać swoją tożsamość. Każdy, kto wywiesza biało-czerwoną flagę, czyni to w geście szacunku i miłości do ojczyzny. Flaga Polski to coś, co łączy nas wszystkich, bez względu na to, gdzie jesteśmy na świecie. Jest dowodem naszej siły, determinacji i dumy narodowej, która towarzyszy nam od wieków.